E te tau mai o lea ou te faasoa. O lea e te tau mai. Ia, o lea ou te faasoa atu. Ngai koe vaai i le, o le taimi lea la e lelei se tui po o la e leaga se tui. Le taimi lea na fai lana lauga na fai, le taimi la e lelei. Oh! Le taimi la e u e sukui le laau foi lele o le laau o le faatonu. Faatonu. E le o le amiotonu, a o le faatonu. Saga ua le laau faatonu. O fai atu matua, kua i alu moku a le tamaloa. A ova ma le 3 masina e le i faia se faaiuga a se faamasino, Ioe. Faamavae mai. Ia aua foi o ia na tofia si mativa. Kusa la ua koe, la ua koe. Ae au te laloga ai o tala ia le toeaina sa fai i le taimi o la faatalanoaga, a, lea ua ika loa ua le Ua ika ua le koe fai ai loa i koga o le Palemene. Ua fiu, ua uma ona, ua uma ona fai lana, lana poloaiga, ae vaai atu e le o faia. A. Ia e le gata la i, ia, i le tatou, ia Semakiva, a ua sosolo foi le au, le au faamasino foi na i, Sole. Faamasino amata, tau ia le faamasino amata. Ae tou te silafia, e pei, e pei e, e taaloga i vai ke le mea lea ua ou vaai ai nei tulou ai isi faamasino le i atua. Pei a avatu loa se case e, e aafia atu ai ia, ia taitai o le atunuu, aemaise le susuga i le Laaulialemalietoa. Ia ma, ma pei lea la a pei foi lele la a taumafai le isi faamasino e fai ai lona, e pei e earn ai sona, sona tulaga aloaia. Sese. Ma, ma kolokolo ai lava lea ae nofonofo ai. Sese, i sini mea na fai e faamasino. O le case lea, e whange e kaunga shine mai i le lakou, le lakou, le quality o le, o le lakou, o le, o le poko ma, poko ma le atamai la ia te ia. Ia e faaali ngā mea faavalea e siitia ai se, se tulaga o se faamasino. Ia ai ona faapea e la alu i le talaaga o lona, o lona, o lana resume, a, o lana CV faapea, na, na ou faia foi le case a le Palemia. Ae a oo atu la i lumanai na matua leaga faia lana case. O le mea lena e tatau ona faaeteete i ai, a, aua e le faapea o ia le iuga o mea uma lava. E taua tele, ese le faaaloalogia o lenei tulaga, a ua laka mai lava le taimi foi lenei i le nai vaiaso ma nai masina nei tea nei, ua tea i au faapea sole le Matagaluega lea a tatou sole. A foi lea ou te fai atu, tusa o le ia vaai la i ai le toeaina, ta ia tatou e foi ia aua o lea na e fai mai o le taimi lena o le lei la e tu ma le laau o le faatonutonu. Ia, laau o le faatonu. Vaai la i ai, ua oso oso fai le faatonutonu nei, lilo i ona manatu, a, e, e, e toe sau i luga fua o ana galuega sa fai. Mulimuli ane, lea la ua le tu le laau o le faatonutonu. Ua sui nei le. Ua sui le laau, le a le laau lea ua i ai? Tusa o le laau amiotonu. Aua foi muamua o le laau faatonutonu. Faatonutonu. A o le laau lona lua lea ua i ai nei, o le laau o le amiotonu. O le, o lea la, ua nofo fale Satuiamaa i mea uma lava. Ua nofo fale Satuiamaa i ana mea uma sa fai. Lea la ua toe auvatu i taliga o Faamasino, a o le mea ua tupu, ua faigata, leaga ua ese foi le leo la ua faalogologo i ai Faamasino. Ioe. Lona uiga a o le leo o ia sa fai ma laau o le faatonutonu, a ou te iloa ua sui lona leo la ua i ai i le taimi nei. Kua sui lava. O le a se leo ua i ai nei le toeaina i lenei taimi? Tusa o le leo la e i ai, tusa o le leo mai mai le vao. Ae le o le leo i Rama. O le leo mai Rama la ua i ai taimi nei. Po o le leo foi lea e sau mai le vao, a. O le leo e sau mai le vao fai mai i ngā kāpengapega ia lau ako. E kau faalogo, kau faalogo se kala o le leo la e sau fai mai a, fai mai a. O ka e le sa po. Ae talofa atu i le tama ia Neil, le uo lea e, a, la e mafuta mai le taimi lava lenei ia taua i Melepone i na le Kiwi a Store. Ia, aemaise foi ia o le fale oloa le tuafafine ia Sarah Tamasailau Tovale Tusiga. Ia, ma le tautoga ia Fiu. A talofa atu i le tama la e makamaka mai le taimi nei ma aka mai. Ka polokalame. Ae o le uiga ua ala ai na ou afea, ae silasila nei le ia tou. Ua ova o faamasinoga nei sole ua ova ma le 3 masina ma mea. Ova, ova. Ia au la, e tatau la ona sui le faiga o le tala a Tuilaepa, a ova ma le 3 masina, faamavae. Ae a ova loa ma le 4 i le 5 masina, kuli. O le saoga na, e sao. O le saoga na. 3 masina e le i maua se faaiuga se faamasino, faamavae. Faamavae. 4, 5 ma luga atu, kuli loa. Ua o faamasino e mafai lava ona kuli. E mafai. Na o le CJ e aveese i le 2 vae 3. A o faamasino e mafai ona kuli. E mafai ona tatou kulia. A foi lea lea na ou fai atu, la matautia tele. Leai, lea ou te le fai atu a mea e kuli ona o le faaleamiotonu. Ua lava a le umi ma le kolokolo. Tusa o le mafuaaga lea na fai atu e kuli. Atonu e le o lava lona tomai pe le o i ai foi sona taimi lelei e lauliliu ai lea mataupu ma lea mataupu. In fact, sa le talia, sa le tatau ona taliaina lea ituaiga case faapea. Ia fai ni case ua amata atu i le siusiu. Lena tonu. Ia le isi la vaega lea na saunoa ai Tuilaepa fai mai, afai foi tou te silafia ua vaivai, aua o le upu lea na fai mai le toeaina. Mai vaivai Tulafono. Ioe, ona pe ua outou le avanoa, ona aumai lea o ni case mai fafo, oi ni faamasino mai fafo. O le mea lava na e tatau ona fai. O le mea tonu lava na fai, aua e leai se isi o latou, e leai se connection. Lea ka tilotilo nei le gafa o connection lea na fai nei. Ou te ofo lava ia latou pe a faapea e le tau ane so latou finagalo, ua tatau ona faame'i ese. E i ai lona sootaga, sootaga. O le mea piopio lena lea ua tupu nei i le faamasinoga lenei, o le iloa o le faiga o le conflict of interest, ae musu e declare. Afai o le matua, ou te lagona lau tala, ia, ta te le fai atu lava leaga o le taimi o pulea le tamaloa i le lima faatonu, lona lima le faatonuga. A o le taimi lenei, ua le o toe lima o le faatonu, a ua lima o le faapapoga. Ia, kaua, o le mea lena lea ua i ai le toeaina oe. Tusa o le taimi lea na fai mai ai lana saunoaga i totonu o le, o le lima lena lea na e saunoa o le lima o le faatonu. Ia, na. A o le taimi lenei, o le lima o le faafomufomu. Ua uma le lima o le faatonu, a ua faaaoga le lima o le faapapoga. Ia ua foi ngā vaai o le tamaloa. Ngā le vaai ai lea mea, pa le pomo le toeaina i i, pa le pomo le toeaina, talofa. O lea ua aumai luga e le PSC le faamaninoga sa faasalalau faalauaitele ia le tofiga o le Loia Sili. E i se mafuaaga ua toe aumai ai nei mea? Ia aua foi ua leva foi na, ua leva foi na fai le lima malosi o le kakama foi lea fai mai, ia o mea lava nei o le fia pule. Ua le o toe i ai ni mea faapena na o le tofi mai lava, tofi mai latou uo, tofi mai latou aiga. Auoi. Ia, ia te au ia la sa sao le faiga o le, o le, o le, lea ua faamanino mai e le PSC sa, sa faasalalau, 30 aso ea na faasalalau ai. Tolu la, tolu e na apalai, tolu sa apalai. Ia, ae le i tofia na o Mauga lea, Precious Chang lea ua i ai nei. E le a mea tau faamatala fua se a sao lava le mea koe pe faitalia ma fasa solo. Ia, aua e sao lelei lau saunoaga. Ia, ai ona o le upu le ia tau, ai ona o le upu faapea o le taumafai o le Malo ina ia transparent mea. Leaga o le latou foi lea folafolaga sa fai ina ia manino, ina ia faia ni tatou faigamalo lelei ma faigamalo foi lele manino ma ai o le mafuaaga na lea e pei ta te vaai atu ai e fai lava ma pei e tau aumai i luga, ae sao lelei lau saunoaga. O le fesili i taimi o tulai mai Tuilaepa, na i ai ni mea faapea na tupu, na tatou iloa nei mea? E pigi sao lava e ia mea uma ma na uma na pigi togi mai. Na tatou o niniva ai lava laia lea. Ia na o niniva ai laia lea faapena. Lea foi na saunoa soo ai ia Laaulialemalietoa faapena foi Fiame i ana taitaiga sa fai. Ia lea ua tulai mai ua ese mea lea sina tamai mea lava e fai, masalosalo, sina tamai mea, masalosalo. O le tagata lea Leiataua ou te fia ata lava ma tatou tulitulimataia Samoa, o Fiame. Fai atu i nei, o le malie ia o le loomatua, fai atu o le see what, see what mea tau o le loto le lelei can do. Ou te iloa la e na te ioe lelei e sao Laauli i le tele o mea ia e finau ai nei. But o le loto i le tiga, le pei e uma ae a e lilifa, pei e tau lilifa e lagolago ia Tuilaepa. Ae a outou toe silasila nei Samoa i le mea o le faatalanoaga ma le latou ma feiloaiga a le atunuu sa i ai, a o Palemia foi ia Fiame latou ia. Ola ola foi le faiga o kala o Tuilaepa. Ioe, faiga o kala o Tuilaepa, kuuai ai le a, kuuai ai le a. Which is ia te au o lana sao. A o le taimi lenei, lea la se i fia faalogo le atunuu, po o fea e tu ai nei felautoaiga ma le taufaaleaga lea e fai nei a Tuilaepa. Ae na o le nofonofo lelei ma malolo. Mafua i se a? O le loto e le lelei. Sao, sole. Ioe. Ioe, e se lou faanoanoa foi leaga e saka faaaloalo ma ka look up i le loomatua. I mai foi lana nofoaiga mea faapena. A o le taimi nei sole. Tusa o le vaai a Fiame foi lele ia Laauli ma Tuilaepa. Tulou lava foi se faataitaiga sao. Tusa e aitu Laauli ae samitula Tuilaepa. Na toe faapea, o fea e te manao, e te manao i le aitu pe te manao i le samitula? Fai mai, ke manao i le samitula, o Tuilaepa. Ia, ua le popole lava foi ua laga mataulia a tau nei o itu lelei ia, e le pikia. Tusa lea avatu E fiafia i, e fiafia i tulaga ia. Lea la ua mamao nei, ua mamao nei le Tuilaepa. O le mea ou te ofo ai Asiata, o le faiga lea o le agreement lea na fai, lea e tau soo lava tatou o le Harmony Agreement. O la ua Tuilaepa na faia. Lea la ua toe faaipoipo lelei lava si la mea lea ua i ai nei, ma tau musumusu ai i le la agreement lea na fai mai. Pei a fai atu o le Harmony Agreement, pei foi le se mea māmā foi lele, pei se mea foi lele, ia, tatalanoa, ae e le se Harmony Agreement. Lea na manino ai totonu o le Palemene, la e totonu o le Hansard le saunoaga a Fiame, o le deed of settlement. E mamafa atu i lo le Harmony Agreement. Ua sili atu i lo le Tulafono le mea lea na fai. Ua soli e le deed of settlement le Tulafono. Le Tulafono lena lea ua le falepuipui ai Tuilaepa ma Limoni. Lea na saunoa foi ia Valasi pau lava le mea lea Valasi na fai i totonu o le Palemene. A na leai le mea lea o le settle, le O la e ke Tanumalala. Faapena e ke Tanumalala. Sao lelei Valasi. A o le popolega, o le popolega le tatou uma lava lenei tatou te popole nei. O le a mea ua ala ai ona sili le mea lea i lo le Tulafono? O se a mea ua manaia ai e fai e faamasino le mea lea, foliga mai ua maualuga tele le mea lea i lo le Tulafono. Tatou talanoa soo lava, no one is above the law. Ae pau lea o le mea ua above the law. Ua le mafai ona fai i ai se mea. Ua le mafai ona fai i ai se mea. A mea foi la na lea na fai atu ai le isi aso foi lele, o le a ta suesuea le agreement lea, se i ta mai se i vaili le agreement lenei. Po o le a le mea o le agreement ua. Po o a faalilolilo o le agreement. Po o a mea faalilolilo o le toalua lea. E le fia alu ia Laauli leaga e le i faia se la agreement ma Laauli. Ei. E le sefe ia Laauli. A lea ua alu ia Tuilaepa aua e sefe ia Tuilaepa i le la deed of settlement lea na fai. Ia, manatua mai, ua ou manatua ai foi i i le isi case lea na avatu foi. E sao lelei lau faamaite, ae e fai atu pea lau tala, e le sese lava le upu nobody is above the law. O nei lava latou settlements nei ma nei mea uma, afai lava e le faavaea, matua foi, o fea mea tatou te faia afai e go against ma le faavae? Ona tuu uma lea o mea ia e fai, ae fai le a? Le faavae. O le uiga o lau tala, o le a se mea matuia ma se mea matautia o le a le mafai ai ona afea e le Tulafono Tuilaepa? Ia silasila, o le tamaloa lea na foua le Malo o Fiti. Bainimarama. Bainimarama. Matua foua fai le tu i Fiti, ave faamalosi e le tamaloa le Malo. Fea o i ai? A lea ua hands behind sao ai ia Tuivasa. Sorry. Matua hands behind la ai. E le se taitai ua loka lima o le tamaloa. Ia, matua i loka. Loka lima o le tamaloa. Ia, lea ua outou silasila atu Samoa i le lalolagi i le mea lea ua tulai mai i le aloalii o le tupu a Peretania. Tama o Andrew. Andrew. Prince Andrew. Aua po o le a ma le a tofiga ia ma le strip ese le vaega, e tamau lava le tamaloa ia o le aloalii, o le pelenise. Ae e i ai Tulafono foi a Peretania e above ai i le loa le vaega ia. Ia. O fea ua fai i ai? A lea ua arrest. Ae loka tonu lava i le aso o lona aso fanau. O le a le uiga o le faamatalaga? A oo lava ina aapa malosiaga o le Tulafono, e ifo ifo uma lava le toatele o tatou. E ifo uma lava le toatele o tatou i le malosiaga o le Tulafono. E leai lava ma se isi e i luma pe i lalo ae o le Tulafono, tatou te i lalo uma o le Tulafono. Uiga la lena lenei vaega o le afiafi. E leai lava ma se isi e i lalo o le Tulafono. E matua tatou toe sailia lelei lava tulaga o le Harmony Agreement. Po o le a le mafuaaga ua ala ai le... Ia, o lea la ua ave nei Tuilaepa i Tulafono. Se i tatou tilotilo aua e manatua, o le avega muamua lena lea ia tatou. O lea ua talanoa nei i le mea lea le Palemia a Fiti ma le mea lea e tupu mai Peretania. Ua i ai se taimi ua oo ai ia Tuilaepa i le fale faamasino, talu ona tulai mai e oo mai i le taimi lenei? Leai. Leai. Le mea lea na charge ai nei Tuilaepa lea na fai e foi le Minisita o Aoga ia Dr. Keroma, ia ma le sue lea na avatu e le Palemia. E le i atoa foi mea o lena mea. Na pau le mea lea na fai o lana passport lea na aveese. O fea le saini? Le alu e saini. Le a mea ua le alu e saini? Nei lava mea faatauvaa o le saini ae aveese ai, a o le a mea na le alu e saini? Saini po o le saini lea na saini ai ia Laauli Malietoa. Ioe. Afai o conditions ia o ituaiga mea faapenei, aveese le passport, le mafai ona malaga, alu e saini i aso Faraile uma. Le a mea ua le fai ai lena mea faigofie? Ae le iloa po o alu ai se leoleo e faasaini mai. E le iloa po o alu se leoleo e faasaini mai i le fale. Aua leaga nai e tatou te o vaega ia ma te faasoa ai. A o faafofoga mai foi le pulega ma le Matagaluega o Leoleo, le Acting Commissioner ma outou. Ai na ona faafesili atu, aemaise foi le Ofisa o le Lesitala, ua ou iloa po o vaega ia i le, e lavea i lalo i le, a, e pei e lavea i lalo jurisdictions a le Faamasinoga. O le fesili foi lava ia e avatu faalauaitele, a o faafofoga mai foi le susuga ia Papalii John Taimalelagi ma le latou, na o sina faamaninoga leaga o lea sa tutupu i isi. Manaia le point lea ua e aumaia. E oo i le Laauli a le Malietoa, a, lea na saini. Lea foi na tele ai le gugulu ma mea uma. Fai mai o lea. Fepuleai le isi. E oo ia Fepuleai fai mai le tasua. O su ae tutusa uma lava, e le faapea o le faipule lava o le faipule. O le faipule lava faipule, e le o se Palemia. Ioe. A o lea la ua tupu i le taimi lenei, e sao aua o lea na faasau na o lana tusifolau lea e loka. Ia. Ae o fea lana saini? E tatau ona ave e faasaini. Ia po o le mea e le o taua mai news ma le o taua mai luma a la e e alu alu. Ko i nei foi pue me se si e se ako se leoleo la e alu faavalu a po se. Le lo po se se leoleo alu valu a po faasaini mai le fale. O le matuai e faatalatalafoga. Ae matua ese lava le tulaga ua a. Lea la e lafilafi atu ai ma le ulupoo lea. A. Faku lea, lea e tatagi atu ai ma le lafi a le ulu iina lea. Kusa, kusa o le ulupoo lea. Ia. A, o lea i lalo o apaau o Tuilaepa. Ae fiu e lafi. E maua atu lava le iila mai o le ulu i lalo o apaau. E tusa lava, a la mea sili o le tiga faaoko la e pepea le le apaau. A o le mea taua o la e sefe. A, po o le a lava le ituaiga mea e fai, a la e taua ia ia le sefe. La e sefe lelei i lalo. E tiga na tau mole. A. Tiga faaoko la mole. Ia. A ua sili atu le lafi. Sili atu lena. Nai lo le a. Mea nga le tau le talanoa i ai, leaga la e lafi i lalo tusa o la e i lalo o le apaau. A. Tatou o le malolo. Tatou o le malologa. A foi mai. Faagasolo. Tatou faagasolo nei vaega o le afiafi.